Hopi contento di por participa den e plataformanan aki. Mi ta kere cierto momento Aruba tin un necesidad enorme pa wordo informa y educa debidamente pa haci un escogencia debido dia 6 di december. Como Partido Futuro ya pa nos caba esaki ta un etapa nobo, pero ohala cu nos por inspira pueblo tambe cu den politica ta bay tin un etapa nobo cu e resultado dia 6 di december binidero. Tin asina hopi puntonan di atencion manera bos por a wak awe. Sigur a toca esnan cu ta di al caso, hopimente hopi importante na e momento aki den comunidad, costo di bida, salubridad, bibienda, pero por lo general nos kier tambe sa con nos ta bay soluciona esaki y oportunidad cu a ser duna awe tog tawata ya tog limita ainda pa nos por comparti na gran escala kico tur ta e pensamento di un partido, pero esey netamente ta e formato di un debate. Realidad ta cu atrobe mi ta bisa ta jammer cu bo tin cu ya wak discusionnan cu ta wordo hiba entre politiconan of ex gobernantenan di kico a sosode caba, ken ta mas culpa tin mas culpabilidad cu otro. Nos tin cu wak dilanti, nos tin cu wak awor kinan Aruba tin un necesidad asina grandi di e lista cu nos a menciona cu nan kier sa awor kinan kico tin pa futuro pa Aruba. Y a base a base djesey tambe mi ta kere Aruba falta un tiki inspiracion, no tiki hopi, pasobra tin un desunion inmenso a wordo crea door di politica e ultimo añanan. Si nos papia awe di costo di bida, ya Partido Futuro tin hopi ideanan cu, no idea solamente, pero plan pa ehecuta a corto plazo despues di un eleccion, cual ta por ehempel ya reformanan fiscal cu directamente por haci efecto riba e cartera di ciudadano, baha loonbelasting, hisa e belastingvrije voet, nos papia hasta di locual cu ta reparatietoeslag. Prome cu esaki prioridad numero uno pa Aruba na e momento aki ta finalisa negociacion cu Hulanda, pasobra eynan tambe mi ta wak cu cierto momento ta inaceptabel cu Aruba ta pagando asina hopi na interes pa e ultimo cuatro añanan pa falta di ya boluntad politico pa bisa cu bo sa nos no tin nada di sconde, nos ta transparente, nos no tin ningun problema cu supervision di Hulanda si nos wak e necesidad di nos comunidad ta balansanan cu nos tin cu tuma y decisionnan cu nos tin cu tuma na fabor di e comunidad. Aruba no mester tin miedo di su capacidad. Aruba no mester tin miedo di haci cosnan manera cu e ta pensa ta miho, pero e mester por prueba su mes tambe cu e tin e capacidad ey. Y ora cu bo tin un Aruba cu seis aña largo no a entrega un jaarrekening, bo no por verwacht otro ora cu Hulanda ta presta bo cantidad di miyon asina y bo no por cumpli bek cu solamente mustra nan unda bo pais ta para. Nos tin cu wak adilanti, nos tin cu wak awor aki nan con nos por inculca otro tipo di leynan tambe kisas den e negociacionnan aki, por ehempel refinanciamento di PPP proyecten, pa nos baha e kantidat di interes ku nos ta pagando pa nos por duna bèk nos komunidat. Demasiado aña Aruba a invertí den e infrastruktura ku nos ta wak, pero e infrastruktura humano a keda atras i esaki ta nos oportunidat awor akinan pa kambia nos forma di pensa, hiba un polítika di honestidat i alabes tambe un polítika di kontenido i profeshonalismo i mi ta kere futuro ta sigur meet e purpose i nan manera nan ta bisa.